Curso de eructos. Necesitamos a alguien imparcial. Y soy el soldado ideal para el trabajo, ¿no? Sí, empiecen cuando quieran. Ok, esto fue asqueroso. Vísceras de trucha marinadas en entrañas de robalo. Nunca falla. Yo comí una lata de sardinas que caducaron hace 3 años. ¡Alto, alto, alto! ¿Cómo se atreven a hacer un concurso de eructos apestosos sin el rey? Mis eructos reales han acabado con